phano ri kulogya omahai borok no sing kini nai borok ni ri kesambai chini ri ketalbai sapuloi sa tungtu kama tukun nei sing kini abo rina phaimani o tini sanak laimani kabose orang boroni manai norok dinani phaigani bara sengman keba kokhe abo old tipe artist bai ke baksa klai yamrok crush dai langmani chati pal khaini ni lai sing kabangma jaga sing khela football khaina logo chengkru logo sing donation box nambai orang sing thumlaika te hati hati logo thangai romni peido thangka kumulung thangka mandai thangka oba hai ki area o thangai cheng orang no thummani sini dialog kalai tongai sini tumboro tui lombai nok nukong kolombai tong lombai nok lombai thangai nok tong khana nok kare oba hai ki kabangma jaga tripani kabangma jaga sangchini jengwal sak sangchubai tongo sing kabang rangni sing borno chubai maya rimaya mano piaba o je sing chuba mani oba chine khara huroi sing sing ya pharo borobo kha kukur baina sing deri mani oba yasa gna mani bagai sing balai tong sing jotto lokorok no paina musungu yam doctors all the artists langmani chati bagai norok suri banaraki oba hai ke sing telo sam hai thangmana ni bagai like ham ini bobot ayo belekan bagi ini sinam chaini puila sing thangka industry area ni tangkamo industry area ni atkamurap kamio tai abon yagulo sing dagya thangka dagya sing thangmani yagulo hangka sing rangkrisa ni katasara area